Salut! Aujourd'hui, on va préparer un green smoothie. Donc, un smoothie vert. Donc, salam alaikum. اليوم غادي نحضروا le green smoothie. donc حل عصير أخضر. دونك كاين بزاف الانواع نتاع لو جرين سموسي، يعني العصير الاخضر. كاين بزاف نتاع الانواع. اليوم غادي نخدموا واحد نديروه. هذا واحد من الانواع نتاع هاد لي سموسي العصير الاخضر. غادي نديروه بالكرافس، سلطه دي خضراء، الخيار وليمونه خضراء ومغرف صغير، كما دائما نقول لكم مغرف صغير نتاع الزنجبيل يا الطازج يا اللي غبره تزيدوه. ولا ما تحبوش الزنجبيل ما ديروش، مي هو خصنا اوراق من السلطه الخضراء، مرسو صغير من الا كان عندك بيو الخيار ديري قطعه صغيره مع القشر، ما تقشريهاش. ولا ما كانش بيو اما لا قشريه، باسكو كان بزاف لي بيستيسيد هذوك مبيد الحشرات وكامل فيهم هذاك الدواء. اما لا قشريه من الاحسن. اما لولا كان هكذا من هذا النوع بيو اما لا ما تقشريهش. واوراق نتاع سلطه تغسليهم مليح. الكرافس انا عندي كونجلي، ما عنديش طازج. اما لا ليمونه خضراء، نحتاجو العصير الليمونه خضراء ومغرف صغير كما قلت لك نتاع زنجبيل يطرابيه وكأس ماء معدني. وغادي نحتاجو البلندر ولا الميكسر باش نطحنو الكل، يعني نرحيوه. يعني donc on va préparer l'un des green smoothies. donc il y en a plusieurs variétés de. Au fait, il y a plusieurs smoothies verts. Donc, de ces smoothies verts, donc on va le préparer avec un morceau de concombre. Donc, si vous avez le concombre bio, donc lavez. Donc, bien sûr, enlevez le plastique, lavez-le et gardez la peau. Et on va prendre seulement un morceau de 4 à 5 cm. Donc, voilà. Mais sinon, si vous n'avez pas bio, donc il faut l'éplucher. Le concombre. Donc la salade verte, n'importe quelle salade que vous avez à la maison, la laitue, les feuilles de chêne, batavia, n'importe quelle salade, quelques feuilles, donc à peu près voilà une petite poignée de céleri frais ou moi j'ai congelé, donc vous pouvez prendre même du céleri congelé que j'ai déjà congelé moi-même, le jus d'un citron vert et une cuillère de gingembre râpé. Donc, et un verre de l'eau minérale. Donc, on va préparer ce smoothie donc vert qui est excellent pour la santé. Donc, ça se prépare en quelques minutes. Donc, tous les bienfaits de ce smoothie, donc les nutriments des végétaux, ils sont absorbés en quelques minutes par l'organisme. Cette boisson, elle est vivante, hautement nutritionnelle, excellente pour l'organisme. هذا المشروب اللي غادي نديروه هو جد جيد. المعادن ديالو الفيتامينات غادي الأورغانيزم نتاعنا يعبيه بسرعة. Malgré فيه الألياف, malgré qu'il y en a des fibres et tout, mais l'organisme il va l'absorber et il va prendre de tous les bienfaits. Donc c'est une boisson excellente, une boisson vivante, hautement nutritionnelle. هي جد مفيدة للصحة، فيها بزاف المعادن فيتامينات، هي excellente للorganisme ديالنا. Donc c'est une portion, donc ce smoothie comme je vous ai dit, donc on va préparer au céleri, donc concombre, gingembre et le jus d'un citron vert ou un citron jaune si vous n'avez pas le citron vert. Donc on va avoir aussi besoin d'un verre de l'eau minérale et on va utiliser un blender ou un mixeur. Donc c'est une potion magique concentré de vitamines. هي مركزة بالفيتامينات. donc c'est vraiment un concentré de vitamines, de nutriments, يعني الإنزيمات يعني. et surtout à la différence des simples jus et smoothies de fruits, très très riche en chlorophylle
اون كلوروفيل يعني هو جد غني بالكلوروفيل. هاد الماده هذه هي تجي في هاد الاشياء الخضراء، يعني في الخضر الخضراء هو اللي فيهم بزاف هاد الكلوروفيل. وهاد الماده هذه هي جد فراجيل، هي يعني كي نطيبوها كاع نبرديو هادوك، يعني تبردي هادوك المواد ديالها دي جيدين للصحه. عليها غادي نحضروهم طازجين، يعني الكرافس هكذا، ليمون اخضر، كامل هادو فيهم الماده عاليه من هاد المادات نتاع الكلوروفيل. دوك نقول لكم عليها واش كامل فيها. Donc on trouve autant de chlorophylle dans un jus vert que dans le green smoothie. Donc voilà, donc il est rempli de cette chlorophylle. Donc pour la préparation, comme je vous ai dit, ça prend 2 petites minutes, ça prend pas beaucoup de temps. Donc on n'a qu'à laver la salade, laver et éplucher le concombre, couper en morceaux. Donc on va prendre seulement un petit morceau, rajouter le jus d'un citron vert, râper à peu près 1 cm. Donc on va prendre seulement une petite cuillère à café de gingembre. Donc pour ce smoothie, donc en plus que c'est un smoothie détox, donc c'est un smoothie contre la cystite, l'infection urinaire, la bronchite, la goutte, le rhumatisme, les troubles digestifs, coliques par exemple. Donc et aussi c'est un smoothie contre l'anémie. كما راني نقول لكم، هاد السموسي اللي غادي نحضروه هو كونتر ضد التهابات المثانه، العدوى البوليه، هو ضد التهابات نتاع لا ريسبيراتوار، هذوك لي تروبل نتاع التنفسيه. عاود هو ضد التهابات نتاع الهضم، trouble digestif نتاع الهضم. هو تاني ضد فقر الدم. Donc ce smoothie qu'on va préparer, il est excellent, a des effets immunostimulants. Donc يعطي لكم حيوية هذا. Donc avec ce smoothie vert qu'on va préparer، يعني هاد السموسي الاخضر اللي غادي نحضروه غادي تعبيو بزاف المنافع، وخاصة كما قلت لكم فيه هاد المادات نتاع الكلوروفيل دي، يعني كي نعبيوها هكذا خضره غادي نعبيو بزاف اللي بيان في ديالها. ولا خاطر سورتو هاد الكرافس لا بلوبار دو طون الناس يديروه في الطياب، مي هكذا كي نديروه في السموسي غادي تعبيو كاع المنافع ديالو. دونك avec ce smoothie vert, ce green smoothie qu'on va préparer, on va tirer profit au maximum des bienfaits de la chlorophylle. Parce que comme je vous ai expliqué au début, donc la cuisson la détruit, cette chlorophylle au fait, elle est très très fragile. Et là, le fait qu'on va le préparer comme ça en smoothie, on va profiter au maximum de ses bienfaits. Donc je vais passer à la préparation. Donc c'est à boire aussi qu'une fois c'est fait, c'est pour ça que je parle tout d'abord au début des bienfaits. Comme ça, moi je vais le déguster une fois c'est fait, une fois c'est dégusté, parce qu'il ne faut pas le laisser longtemps, parce qu'on perd tous les nutriments, les vitamines, les antioxydants. Donc c'est pour ça il faut vraiment le boire rapidement. فوالا دونك تشربيه مباشره كي ديريه. سي بوغ سا انا نهضر دائما نقول واسم فيه زعما الفوائد، وعاده نحضر هذيك الحاجه اللي نكون نديرها باش ما زعما ما نبرديش هذيك المنافع اللي يكونوا فيهم، باسكو هاني نديرو حقا، مي لازم كي نديرو منا نشربو منا باش ما قراني ندير لا فيديو زعما هكذا، مي باش نستفيد للصحه ديالي. دونك نتوما تاني كي ديروه كي تشربوه مباشره باش ما تبرديوش هذيك المنافع نتاع هاد سموسي هذا اللي غادي نحضروه، سموسي فير، ان جرين سموسي. Donc le smoothie vert, donc العصير الأخضر. L'intérêt de la chlorophylle, donc le sang vert, donc
ce sang vert est contenu dans tous les légumes verts. Donc, c'est pour ça que j'ai dit ce smoothie, c'est un des smoothies verts. Donc, je vais faire plusieurs smoothies verts dans les prochaines vidéos. Donc, aujourd'hui, je vais faire avec la salade concombre et céleri et le jus de citron vert. Mais la prochaine fois, je ferai par exemple avec les épinards, avec le persil. Donc, je ferai avec plusieurs légumes. Même le concombre, on peut faire aussi. Ah, le concombre, pardon, le poivron aussi. Donc, parce qu'ils contiennent, comme je vous ai dit, la chlorophylle qui est très, très bénéfique pour notre santé. Donc, la chlorophylle est un allié. Au fait, le chlorophylle est un allié majeur de notre santé. هو حليف رئيسي للصحة ديالنا هاد المادة الكلوروفيل. Donc elle est purifiante, détoxifiante et antioxydante. Donc هاد المادة هي منقية تزيل السموم من الجسم مضادة للأكسدة تجلب الحيويات تسهل عملية الهضم وتساهم تاني في عملية يعني الهضم يعني في نتاع الأمعاء. Donc, comme je vous ai dit, elle est détoxifiante, antioxydante, elle nous apporte la vitalité et contribue à un meilleur transit. Vraiment, elle est excellente pour la santé. Donc, il faut vraiment le faire. Voilà. Donc, je vais commencer à préparer. Donc, il faut prendre seulement un morceau de concombre. Voilà. Un morceau comme ça. Après, si vous préparez pour plusieurs personnes, vous pouvez prendre beaucoup. Hein. Moi, j'ai pris seulement pour une personne, donc j'ai pris seulement un petit morceau. Donc, يعني ناخذ غير morceau صغير. ما نتيا لا كنتو زوج ولا ثلاثة بكم ما تاخدي بزاف يعني. Après, il faut tout mettre dans le blender et mixer. Je vais râper le gingembre et je vais mixer le tout. Et après, je vais servir. Voilà, mon smoothie est prêt. Donc, c'est à boire, à déguster. Excellent pour la santé. Donc, هو السموثي ديالي وجد. هو يعني جد جيد للصحة. زيادة على اللي هو يديتوكسيفي غادي ينقي لك الجسم ديالك. هو جيد جدا للصحة. Donc, il est excellent donc à faire. Donc, lorsque vous le réalisez, par exemple, là, parce que lorsqu'on réalise les smoothies verts, vous aurez bel et bien un peu de la mâche parce que voilà, il y a les fibres. Donc, ça contient des micro-éléments que l'on peut en effet garder dans la bouche. Donc, mastiquer, sous-sauter, donc pour bénéficier encore plus de leurs bienfaits, c'est-à-dire les fibres. Donc qui sont excellents pour notre transit. Donc كي تشربوا هاد السموسي هذا اللي اخضر هكذا كي تشربوه غادي تحسوا هذوك الالياف يكونوا عندكم يبقاو لكم هكذا في الفم ماكولوهم يعني تمستيكيوهم تشغل تمصوهم ولا تسرطوهم هكذا باش تبينيفيسي من هذوك الالياف ديالهم اللي هما جد مفيد لعملية الهضم. فوالا يسهل الهضم والعمليات العبور كما كنت نقول لك دي. Donc voilà, notre smoothie vert est prêt. Excellent pour la santé. Donc comme je vous ai dit, il est détoxifiant. C'est une mine de vitamines, antioxydants, minéraux. Donc, il est excellent pour la santé. N'oubliez pas de liker ma vidéo et partager avec vos amis. Abonnez-vous. Donc, ما تنسيش ديري لي لايك لا فيديو ديالي. abonne-toi اللي كان ما راكيش درتي abonné. abonne-toi باش من بعد تشوفي لي بروشين فيديو هكذا ما تراتيش حتى وحده. وهادو جيدين للصحة سيهم غادي تفوتي فصل الشتاء رائع بصحة جيدة. Donc, vous allez passer un bon hiver en bonne santé. Vous aurez bonne mine et une très très bonne santé. Bonne dégustation, à bientôt. بالصحة والهنا إلى اللقاء.